Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum di awa kato. Salam tajelo ka nan rapek, dari ujuang lapeh ka pangka, indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh, dalam saruan kami juo. Apolah buah parundiangan, lah lamo kisah tabangkalai, baulu alun bamuaro, nan bak pinggalan tangguang uleh, raso makan saparo kanyang, gilo tadaceh-daceh juo. Itulah curito urang Balerong, susunan Datuak Parapatiah banamo Ratok Maenggi. Kinilah maso kutikonyo, Sutan. Ajuang balayia di nan elok, ujan taduah ribuik lah usai, langik pun janiah bak dibasuah, bintang tarelang-relang juo. Lauik tanang angin sararak, badariak bunyi tiang tangah, disentak layia nan takambang. Sananglah ati nangkodonyo, kisah disambuangannyo lai. Dangakan melah jaleh-jaleh, simakkan bana nyato-nyato. Co iko nasib parasaian, untuang manimpo ka dirinyo, daliah nan sakah dek Maenggi. Banyaklah talang nan tagerai, tibo di anau rapek bana. Banyaklah urang nan marasai, tibo di liau tapek bana. Guno cubadak diladangkan, ka gulai nyampang babuah, lah labek putiak sabalik, manjulai ka dahan limau. Gunonyo anak digadangkan, ka pambilai badan kok lamah, kini gaek tubuah lah rangkik, surang pun aram nan manyilau. Ka baa lai? Ah, tapi sungguah pun nan bakian, kok iyo curito ka disambuang, Ratok Maenggi dilanjuikkan, mako kapado pihak si pangarang nan manyusun maatok curito ko, mamintak rila panuah-panuah, mamohon ampun gadang-gadang kapado sidang rang pandanga. Baalah sabab dek baitu, dalam paparan kisah nangko nasib rang surang nan babaco, iduik Maenggi nan bakaji. Namun nyampang taserak nan tasuruak, coki mamak nan lah tasimbah, simpanan angku nan taresek, kapalo bisua nan tagamak, itu sacaro kabatulan, Sutan, salah nan tidak basingajo. Maafkan kami. Kini baitulah nan rancak. Dek pita balenong taruih, amper jalan baterai, makan aki basarang lambok juo. Mako, jan bahabih mato di asahan, elok diansua jo karajo. Karangko tagak basudahkan, atok naiak parabuang lakek, tibo tujuan di mukasuik. Kan iyo baitu kalalunyo, Sutan? Nah, ikolah Ratok Maenggi, kisah rang gaek buruak sisiak, nan tatungkai alun tadabiah, gilo malanguah-languah juo. Batanang mamak mandangakan. Sabananyo, Sutan, jikok diliek dibandiang-bandiang sabanyak itu badunsanak, nan ado saketek paratian ka ambo sabagai ayah, hanyolah Sarial surang, nan lain buliah diindakkan. Walaupun bukan jo pitih, surek lai pasan pun acok, tanyo-batanyo kasihatan parnah pulo bakirim ubek. Anam pucuak surek dilapeh, duo sajo dapek balasan, nan ciek dari Sarial, ciek lai dari amaknyo. Tapi walau surang anak mambaleh, mandanga susunan kato-kato isi kanduangan kalimatnyo, alah-alah sanangnyo ati, raso babaliak jadi urang, bapunyo juo malah ko diri. Inyo mamintak rila jo maaf, mamohon ampun gadang-gadang. Katonyo, samantang ayah nan lah tuo, mumbang jatuah kalapo jatuah, antah kok kami ka dahulu, itu nan dalam ilmu Allah. Maafkan doso ananda. Samanjak nan dari ampo kaki sampai ka ubun-ubun ayah, jaso tak mungkin ka tabaleh. Baitu bunyi isi surek, jo tangih ambo mambaco, tarimo kasih anak kanduang. 2 bulan sasudah itu, datang pulo surek Sarial. Isinyo kaba gumbira, inyo mamintak doa restu, niat lah jadi tarencana pai ka Makkah taun kini. Mohon ayah ka Jakarta, salamatan di awal Rajab, uang ongkos segera dikirim. Alhamdulillah. Sugalo puji bagi Allah, rahmat nan tidak tabayangkan, nikmat datang indak bapintu. Malah di awak mati dek ingin, kini di anak tasuonyo manompang tuah ayah kanduang. Ambo tasungkua sujud syukur, dengan khusyuk doa dibaco sambia baurai aia mato. Ya Tuhanku, Engkau sampaikanlah kiranya niat anakku dalam memenuhi panggilan-Mu, ya Allah. Jadikanlah ia haji mabrur, yang membawa berkah untuk dirinya, untuk orang tuanya, serta untuk masyarakat dan agama-Mu. Selamatkan dia dan rombongan, selamatkan pula kami semua. Amin. Amin ya mujibus sa'ilin. Baguluik surek dibaleh, awak ndak bisa ka Jakarta. Salain halangan kasihatan nan tak talok bajalan jauah, karajo pun sulik maninggakan. Jo doa sajo ayah lapeh untuang salamaik pulang pai nan tingga baitu pulo. Itulah balasan surek dikirim jo kilat khusus. Jikok dipandang kisah real, iyo lai sajuak pangana. Dingin tangan randah rasaki, rumah tanggo aman salasai, masarakaik taruih pulo. Sabananyo tantang anak ko, kalau dicaliak pado rajin sungguah jo yakin bausawo, ayah nyo bana nan manurun. Bainduak samang sangaik pandai, jujur pantang tasingik budi, rugi tanago tak baetong, labiah wakatu indak soal, patuahnyo buliah ditiru. Itulah sababnyo barangkali, satahun manggaleh jo mituo, inyo lah tagak badikari balapau ketek di terminal. Indak lamo punyo restoran, 11 anak buahnyo langganan sedan rang badasi. Kaba barito ambo danga, lapaunyo batambah kayun, cabangnyo lah duo tigo, kini mambangun cabang baru talatak di Rawamangun. Antah iyo antah pun tidak, taksinyo salapan buah. Tambak ikan lai pulo suami si Linda mangalola. Alhamdulillah, syukur bana. Tapi dicaliak bakeh si Anip, rumik lah ambo mangatokan, ibo lai rusuah pun ado, cameh jo takuik nan talabiah, antah baalah ko isuaknyo. Mangko baitu kato ambo, awa bamulo ka takantang sajak bengkenyo kanai gusur urang mambangun jalan layang di arah jalur ka Bekasi. Ganti rugi umpamo indak, sabab status tanah basewo, bahan tak bara nan tapakai, anak buah baserak-serak. Bengke nan baru diceleduk, lokasi kurang maizinkan, modal bapinjam ka BPR. Akianyo punah tak babangkai, basiarak jo mamak rumah. Sajak bamulai dari situ, jatuah manjadi anak pasa. Rawik kanalah jak dulunyo, tampan lai potongan ado, jadi pareman tak mamutuih. Usahonyo indak batantu, masak matah indak ditumang. H3 kecek rang kini, halal haram hantam sajo, pahamlah Sutan tantang itu. Karano biduak oleang manantang karam, hujan badai angin mangamuak, nangkodoh mabuak ilang aka, jurumudi tajun maloncek, istrinyo jadi TKW barangkek ka Malaysia, sampai kini indak pulang-pulang. Mungkin dek lah tibo putuih aso, frustrasi mental tapijak. Iduiknyo mulai luntang-lantuang, lari ka main ka minuman, di daerah hitam bapusanyo. Lah tigo kali masuak asrama, tapaso adiaknyo manabusi, anak dikamehi dek mituo nan gadang, putuih sikola jadi cingkariak Metro Mini. Itulah nan tarjadi, Sutan. Sabagai urang punyo anak, hati ko luluah bak dirameh, ibo nan tidak takatokan. Tak lain bakeh mangadu ka bakeh Allah disarahkan, jo doa Tuhan disaru. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Tantang anak nan lain, Sutan. Walaupun bukan kaba lansuang, barito di bawah angin urang tasambia manyampaikan, ekonominyo lai belok walau alun bak urang bana. Alah barumah ciek surang, anak nan lai takuliahkan, rukun damai barumah tanggo. Ibarat sapantun alang-alang, lah dapek angin salasai, lenggok sarayun di udaro, antah dek badai kok ka putuih. Misalnyo, anak nan tuo di Palembang, di bulan Syawal kapatang ko alah lah lansuang baminantu di rumah baralek gadang di gedung resepsi pulo. Dapek minantu urang tapandang, pagawai tinggi Pertamina, di palaju duduak baliau. Walau kok tahu dari urang awak indak dibari kaba, jangankan mamintak datang. Bialah, ambo babaiak sangko sajo. Mungkin dek sibuk jo urusan, banyak kakok banyak karajo, maklum baralek lah namonyo. Baitu pun anak nan di Batam, barampek cucu di sinan, nan tuo baru kuliah di Unri Fakultas Hukum. Minantu lah naiak daun, kini bakongsi jo pamborong mambangun rumah sederhana, ka Singapura parulangannyo. Di libur panjang kapatang ko, sakaluarga bajalan-jalan, piknik ka Bukittinggi, rekreasi ka Maninjau, di hotel mewah nyo manginap. Bialah, kok indak pulang ka kampuang manyilau ayah jo inyiaknyo, indak baa doh. Ndak ibo ati Menggi? Indak. Sungguah lillah indak marisau, sadonyo Tuhan nan maatur. Ambo rarila jo tawakal, pasrah narimo, kecek urang Jawa. Baa lo kaba anak nan bunsu nan balaki jo urang Sunda? Curitonyo agak balain. Suaminyo namo Sumirat, anak rang kayo jo arato, bapak tapandang di nagari. Anak sorang tungga babeleang, si Upiak si Buyuang Sinan. 3 taun di pesantren, sataun kursus montir, sinan kenalnyo jo si Linda. Sabalun lansuang parkawinan, inyo lah baliak pulang kampuang mauruih tanah jo arato, ayah samakin uzur juo. Sawah laweh, ladang pun laweh, lapau jo heler ado pulo, tambak ikan batumpak-tumpak. Dek dasar ado pandidikan, agamo bisa diandalkan, awak lincah bamasyarakat, inyo tapiliah jadi lurah, si Linda pambina di PKK. Pendeknyo, buek di ranah Tasik Barat, tanyo sajo Lurah Sumirat, jaranglah urang nan tak tahu. Iko curito muncak buru nan barulang mancari anjiang ka wilayah sakitar tasik. Anjiang alah tu, Menggi? Konon nota kecek di lapau ko, anjiang di situ lah talatiah, bahadu jo kandiak lapeh, di Sumbar Pasaran Tinggi, Mak Muncak itu galehnyo. Wakatu itu taun 90, tanggal jo bulan ambo lupo. Tapi harinyo hari Sinayan, bulan Mauluik, kok tak salah sanjo-sanjo sudah magarik. Tapek manjalang Isa masuak, sadang maunjua lapeh panek, datanglah surang anak mudo, lalu inyo duduak maraok sambia basalam cium tangan. Dalam taheran-heran sorang, sia koh garan baliau sagagah saharun nangko. Alun talakik tanyo batanyo, inyo dulu mambukak kecek, dalam sabak tadanga sapo. "Ayah, lai siat sajo, Ayah?" Ondeh, tasentak badan sakutiko, bakumpua darah ka jantuang. Anak den malah kironyo. Patuiklah sajak kapatang kuciang mancuci muko juo, malayok ramo-ramo putiah, si Sarial malah nan pulang. Dalam bapaguik-paguik nantun sambia malapeh rindu ati, inyo pun lalu babarito baru sanjo ko turun oto jo kawan dari Jakarta naiak pesawat pagi cako. Anak-anak tak bisa pulang yah, sayang ka tingga sikolahnyo. Mamanyo baitu pulo mauruih usaho duo tigo, sulik urang nan dipicayo. Sadangkan inyo di rumah tak ka lamo, bamalam di tampek kawan. Bisuak pagi ambo dijapuik nak barundiang agak saketek. Indak rancak tasambia-sambia, baitu kaputusannyo. Salasai kami mangecek, Isa masuak lalu sumbayang, sudah salat kami bapisah. Sasudah batimbang tanyo, baganti-ganti bakisah di tantang barumah tanggo, usaho jo kasehatan, baitu pun tantang dunsanak, kaadaan bakamanakan, dan tantu sajo tantang amaknyo. Amak sehat, badannyo gapuak, yah, taro sabanta mintak pulang ayah sajo buah tutuanyo. Kami nan salah badunsanak, tak suko amak di kampuang, kok ayah rumik mambaonyo. Sabananyo, Tan, mandanga curito nan baitu, hampia tasingguang luko lamo, takuik badarah pulo baliak. Ambo puta kisah ka nan lain. Dasar rantine lai manangkok, paharih paraso angin, pandai mambaco ati urang. Inyo masuak sajo ka acara, ujuik mangkasuik kapulangan. Ikolah isi panuturan. Alhamdulillah, Tuhan mambari kaizinan, yah. 3 taun musim nan lapeh alah talakik naiak aji. Barampek pai sarombongan, ikuik sarato istri ambo dibaok mintuo kaduonyo. Di multazam doa dilapeh, mamohon rasaki pado Allah. Taniat tanasa nak maulang mambao ayah jo amak, lansai lah utang anak kanduang. Pintak buliah, kandak balaku. Taun nangko kito ka Makkah, yah, batigo jo amak kito pai. Baitu kato Sarial. Mandanga cito anak kanduang, niat nan alah takarangko, gadang hati indak tabado. Raso tak cukuik tapak tangan, jo niru ka ditampuangkan. Salaruik salamo nangko takana taangan-angan, adang manjadi buah mimpi, bak puyuah mancinto bulan. Kini lah tahidang bak makanan, lah bajaik bak pakaian, tingga manyaruang manganakkan. Tapi salampih nan daripado itu, Sutan, lah buliah mangkonyo rusuah, diagiah raso kailangan, nan bak sipontong dapek cincin. Diukua-ukua jo tanago, maagak jauah ka ditampuah, barek urusan ka dikakok, raso tak mungkin malampaui doh. Sadangkan bajalan sajo lah guyah, malangkah mauntok-untok. Jangankan bukik ka tadaki, turun janjang badan mangaluah, padang pasia nan ka diadang. Mako talapatlah rundiang bakeh anak, niat bak raso takkan sampai, maafkan ayah tantang itu. Iko kasampatan, Yah, kato Sarial. Sarik buliah larang basuo, sakali salamo iduik, baa batangguah di nan ado. Dek pikia palito ati, kok nanang saribu aka. Cubolah ayah timbang-timbang, ambo mananti jawabannyo. Namun syaratnyo baibadah, Yah, mustilah ikhlas jan tapaso. Kok Allah nan lah manyaru, tak ado sampik nan tak luluih, pulang ka bakeh ayah juo. Kalau putusan kami di Jawa, bisuak barangkek samo-samo, diuruih surek-manyurek, ayah kanalah badaftarkan. Samalam mato tak lalok, mamikia manimbang-nimbang, rumik maambiak kaputusan. Ambo bao baiyo-iyo, mamintak sipaik bakeh ustad sarato kawan sajamaah, balain-lain pandapeknyo. Ado nan mangatokan, haji wajib ateh kuaso. Nan dikatokan kuaso itu bukan hanyo masalah ongkos atau biaya nan ka tingga, tapi tarmasuak juo kasihatan, jan maniayo diri sandiri atau marepotkan urang lain. Namun ado pulo nan malasuahkan, rugi gadang kalau manulak. Adopun urusan kasihatan bukan maambek baibadah, malah kok dapek mati di Makkah, di tanah kuburan Rasulullah. Apo lai sasudah barasiah dari doso, kito datang manghadap Tuhan, umpamo matinyo kanak-kanak, loncong sajo masuak sarugo. Ado juo nan mangatokan, di dalam manunaikan rukun haji, Tuhan mambari karinganan kapado nan uzur ndak takawok, buliah maupah manyarayo. Sasungguahnyo agamo itu lapang dan tidak manyampikkan. Dek baragam pandapek urang, golek tak tibo di nan data, ambo kadukan kapado Allah. Ambo jago di tangah malam, dingin-dingin pai bauluak, lalu sumbayang duo rakaat, niatnyo salat istikharah. Di situlah ambo mamintak mohon pitunjuak dari Allah, manolah jalan ka ditampuah. Ya Rabbi, Zat yang mambolak-balikkan hati, Engkau tetapkanlah hatiku, sehingga dia berpihak kepada kebenaran yang Engkau ridai. Sesungguhnya apa yang telah Engkau tetapkan adalah yang terbaik. Salasai sumbayangnyo mandoa, buleklah ati indak basandiang, picaknyo indak lai basuduik, taguah tahunjam pandirian, itulah jawaban kasarial. Sasudah ati bulek pangana taguah, batin laciak pandirian, ambo sampaikan kasarial, ka pai juo nyo nan jadi, Yal. Tapi sungguahpun nan baitu, tantu sajolah takkan mungkin satu kilek satu patuih, satu tagak satu balari. Alun bisa barangkek kini ka Jawa basamo-samo, ayah manyusul di bulakang. Kok buliah sabalun pai lah ado urang ka pangganti, lah bagarim musajik awak, baru sanang ati barangkek. Apo lai, manga banalah capek-capek, wakatu kan 6 bulan lai. Nanti manjalang ari ka puaso, sinan ayah ka barangkek, kok indak bisa manjapuik pulang, kirimkan sajo pitih ka ongkos, ayah manumpang jo NPM. Baitu putusan kami. Sabananyo, kalau nan kandak dek Sarial, mangko inyo pulang manjapuik, nak maubek sasamparono panyakik kan ado duo tigo. Jantuang nan paliang babahayo. Tapi itu nan tidak barisaukan Sutan. Bialah kok naknyo cegak, mati di Makkah nan taragak, doso lah banyak tapabuek. Insya Allah. Kurang sapakannyo di rumah, Sarial babaliak jo kawannyo, talakik mambawo ambo barubek ka Bukittinggi, pitih pun lai batinggali, langkok pakaian kain baju, kacomato batuka pulo. Sajak lah bulek kaputusan ka naiak aji taun nangko, mulai sungguah rajin batanyo, baraja manasik aji kapado ustad tuan guru. Rukun syarat, wajib jo sunat, makruh haram nan mambatakan, langkok sarato doa-doa. Taruih kapado niat ihram, apo nan wukuf di Arafah, tawaf kuliliang di Ka'abah, sa'i antaro Safa Marwah, bamalam di Muzdalifah, syarat-syarat malontar jumrah, lah kameh lakek di utak, tingga maacah mangaokan. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, wa ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Tangah 2 bulan ka puaso, Sutan, datanglah surek si Sarial bairiang-iriang jo pos wesel ongkoih pasawat ka Jakarta. Sapucuak pulo ka Pak Malin, katua panguruih di musajik, isinyo ambo mambaco, "Mohon Bapak uruskan keberangkatan ayah saya, tolong masukkan ke Garuda, kasih tahu penerbangannya dan dana sudah dikirim." Di ari baiak kutiko elok pagi Sinayan maso itu, ambo tinggakan kampuang halaman Pak Malin pai maanta tujuan tabiang palabuahan. Malamnyo ado acara sarah tarimo tugas garim, sambia pamitan parpisahan mintak rila lahia jo batin kapado urang samusajik. Tando barupo putiah ati banyak adiah batarimo. Ado saruang, ado kupiah, sajadah, lapiak sumbayang, pitih pun lai di ampolok. Tarimo kasih diucapkan, Tuhanlah sajo mambalasi. Oh, urang kampuang, jaweklah salam. Bajalan sakali nangko, antah babaliak antah indak. Rilakan sado nan tamakan, usah manjadi buah kato, bisuak pagi dagang barangkek. Sambia mananti oto umum jurusan Padang Payokumbuah, di simpang ampek Tanjuang Alam ambo tagak mamandang gunuang, babarih Singgalang jo Marapi, di kida mambayang Puncak Sago, di suok tandikek ilang timbua. Salamaik tingga ranah bundo, sampaikan salam ka Pasaman, Gunuang Talang jo Gunuang Bonsu, Danau Singkarak jo Maninjau, tumpah darah den Minangkabau. Tinggi malanjuik lako batuang, indak den tabang-tabang lai. Tinggalah tingga angko kampuang, indak den jalang-jalang lai. Wakatu tibo di tabiang lah nampak kapa duo tigo. Sajak manunggu bumi alah, iko lah baru ka mancubo naiak manumpang kapa tabang. Mambayangkan nan ka ditampuah, galau juo ati di dalam, cameh ado takuik pun lai, kok ka kayia ka ma ka pai, jatuah ka ma lah ka bapacik, awak di ateh awang-awang, tibo di bawah jadi ambun. Indak barapo antaronyo datang panggilan di radio, panumpang disuruah basugiro. Dicocokkan nomor panarbangan, ambo disuruah masuak biliak. Sasudah basalam jo Pak Malin, tarimo kasih tolong bantunyo, jaso tak jua ka dibaleh. Ambo elo kaki nan suok, jo bismillah langkah diambiak. Sambia manyeka aia mato, talengong pandang ka bulakang. Urang maanta bi malambai, bakilekan sapu tangannyo, kami bairiang di lapangan, samo manuju kapa tabang. Lah sampai di kaki janjang, dikana diri maso itu, satukan hati pado Allah, manyarah bulek tawakal. Bismillahi ajraha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim. Salasai doa dibaco, mulai ditingkek anak tanggo, di pintu disambuik gadih-gadih, lalu dianta diduduakkan dapek bangku tapi jandela. Baru sajo ikua taacah di kurisi ampuak bukan main, tadanga sipeker pangumuman manyuruah kanakkan tali pinggang. Nan awak cangang ka cangang, resek panja indak karuan, dicaliak urang lah mamasang, ka batanyo taraso malu. Mako di anak gadih pagawainyo ditolong mamasang cawek, sajak pinggang lapeh ka bahu, basilang pulo tantang dado. Bamulo ambo batangguah, tanggali jo sagan nan talabiah. Tapi dek paja tu elok baso manolong sapanuah ati, saketek aram tak nyo jajok. Yo baa lai, ambo manyarah bulek-bulek, padohal urangnyo, Stan. Anak siapolah tu garan mangko sakamek itu bana. Badan sariang tinggi sumampai, langannyo bulek kuniang gadiang umpamo umbuik pisang rajo. Sengiang manih galak tak jadi, kalok matonyo nan mambunuah kini tabayang-bayang juo. Astagfirullah. Dipasingkek sajo curito, Stan. Masin iduik roda baputa, bajalan bainsuik-insuik, makin lamo makin kancang. Tau-tau tadayuak raso jalan kapa mahapuang tabuai-buai. Ruponyo awak lah manjujuik co alang-alang dapek angin. Oh, salamaikkan ya Tuhan. Antah baralah ka lamonyo, ambo lah kaku tak bagarak. Sambia manyuik mato tapajam, dibaco sagalo doa, dikana sagalo ayat, Allah lah sajo pagantuangan. Sadang nan lalok-lalok ayam, datang pagawai manjagokan mambagi koran jo majalah. Nan lain mairiang pulo mambawo minuman roti-roti. Sadonyo ambo tulak. Iko lah jaleh ramang galeh ko, dikuduak dabiah harago tabunduang nanti mambayianyo. Eh, ruponyo perai baparagiah, Stan, dek binguang jatah malapeh. Ka baanyo awak. Pangalaman mungkin tak barulang, mako taragak ati nak maninjau, dibaranikan madok kalua. Ruponyo putiah bakuliliang, awak disalo-salo awan, manggaga sayok ditundonyo. Lauik tanang bak kubangan kapa sagadang puntung rokok. Darek maijau tak barunggo, batang aia maulah lilih, sawah nan tampak-tampak apuang. Allahu Akbar. Maha besar Angkau, ya Tuhan. Sungguahlah ketek alam nangko, kok kunun pulo manusia indak patuik kami manyombong. Masya Allah, ampuni kami. Sadang taheran-heran nantun, tadanga pulo pangumuman sabanta lai ka mandarek. Makin lamo makin marandah, marandah, marandah juo. Tibo-tibo, tahanyak tadayuak gadang manciuik roda ka landasan, lamo-lamo baranti juo. Masin mati, pintu maranggang, janjang tatagak sandirinyo, kami kalua bairiangan. Sasampai di bawah tanggo, dilapeh pandang bakuliliang mancari pintu kaporo, ruponyo balabuah di tangah-tangah stan, sajauah a bajalan kaki raso ndak talok manyubarang. Dalam tapana-pana surang nan bak ruso masuak ka kampuang, datang sabuah oto gadang baranti di rusuak kapa, urang bamasuak surang-surang. Dek awak tagak manyimak, urang naiak, awak pun naiak, oto bajalan ka dermaga. Lah sampai malah dicingkari angko stan. Oh, kalau co iko agak agiahnyo, samo bana jo turun kapa lauik di Bangkoulu maso saisuak, basauah di tangah-tangah, maloncek naiak ka tongkang, bakayuah ka palabuahan. Baru sajo turun oto, si Sarial datang manyonsong sarato anak jo bininyo. Ndeh, alah-alah gadangnyo hati. Nyampang tak ado nan manjapuik, antah ka baa badan ambo mungkin masuak karanjang bawang. Alhamdulillah, syukur bana. 3 taun labiah saketek kota Batawi batinggakan, banyaklah bana parubahan, raso masuak nagari asiang, ilang pidoman ranah lamo. Pambangunan dak basiagak, jalan laweh balampih-lampih, kuretapi di awang-awang, jambatan layang ilia mudiak, nan oto jalan keong juo. Sadangkan karek tensin jo duku ateh daerah awak saisuaknyo, sasak dek gaduang tinggi-tinggi, roman nan lamo ilang laleh, kini lah tingga namo sajo. Pendeknyo luar biaso, itu nan dapek den katokan. Baitu kota Jakarta, baitu pulo panduduaknyo. Tarutamo surang padusi yang mai paja Nyonya Maenggi, lah jilah bantuak panampilan. Hebat. Lah gapuak, lah sirah-sirah, giginyo baru ateh bawah, salendang balilik model kini, lakek sulaman baju bordir, bakacomato bingkai ameh, namun karunyuik nampak juo. Pendeknyo ibaraik oto ko stan. Walau taun lamo potongan tingga, tapi nan sompong lah batumbuak-i, nan kimpuih makanan dompol, cat baru kaco lah riben. Balain bana jo Maenggi. Dek awak sadonyo bak nan lamo, indak lai kalua kandang. Rumah-rumah lapuak bakarek, pintu tangga roda lah caia. Masin manjadi basi tuo, jua batimbang rang tak rajan. Bingik Maenggi? Indak. Nan bingik iri jo dangkih lah bakubuakan dalam-dalam, babuang ka lauik lapeh, bagantuang ka tiang tinggi. Malah mancaliak kaadaannyo, nan timbua di dalam ati kasihan santun jo ibo. Sabab biapun di lua galak juo, mambayang risau nan di dalam, baparang lahia jo batin bak paneh manganduang ujan. Inyo bana mangatokan sasudah badapun bamaaf-maaf. Ah, katonyo, nan marisau bana di hati, Tuan. Mancaliak si Anip luntang-lantuang, iduik indak tahu rabah tagak, sabantuak alang-alang lapeh. Diadokkan ka anak nan baduo, antaro si Linda jo Sarial, iyo lai sanang paratian, tagak tapancang di nan data, duduak tasimpuah di nan lapang, ilia sampai mudiak tajangkau. Tapi mamiliah di ma ka tingga, siko tasampang tabedonyo. Kalau nan elok samparono, tantu jo anak nan padusi jo cucu di rumah awak. Sayang minantu urang Jawa, adat lain caronyo ganjia, indak bainggo jo babateh, baso-basi jauah sakali. Tingga jo anak laki-laki, walau minantu urang awak, raso inggok urang manompang, dak tahan kieh jo sindia. Nasi disuok raso sakam, aia diminum raso duri. Pendeknyo makan hati, Tuan. Bamiang lalok di kasua, sanang di lapiak panjamuran, elok juo tingga di kampuang. Tapi nan salah, sudahlah. Di siko katonyo ambo pinteh. Sabab kalau dicari salah basalah, bukan salah pihak minantu, bukan cucu di rumah awak atau cucu di rumah urang. Tapi nan nyato-nyato basalah, indak lain indaklah bukan anak kanduang awak sandiri. Nan mamisahkan aua jo tabiang, mancaraikan gunuang jo kabuik, kasiah bapilin barangguikkan. Usah disangko kasiah sayang ka puda dimakan umua, indak, Sutan. Kok nak tahu di lamak kopi, batanyo ka aleh cangkia. Aia usai tinggalah dadak, sinan mahanok candu kopi, sajiwa gulo jo sabuak, badoso sendok mamisahkan. Namun tak guno dibaco lai, nasi nan alah jadi bubua. Diambiak sajo akimahnyo, Adam jo Hawa lah batamu. Lah tigo pakan di Jakarta, sakali alun ka Jumaik gilo damam bakapanjangan. Sakik dado tak namuah angga, angok samakin sasak juo manciok bunyi nak ayam. Si Isak caro daulu, si Asma namo kininyo, alun basuo panawanyo. Apo lai di nagari angek, raso basinggang siang malam. Kok indak den sagan jo minantu, namuah bakawih kutang sajo, bakolor di tangah rumah. Satiok makan kalansangan, lalok di simin nan taragak, manambah juo ka panyakik. Kok nan sajuak iyo di tampek silindah, makan lamak udaro dingin, raso tingga di kampuang awak. Tapi payah di jalan sajo, Stan. Tigo ari tapaso baliak dek barulang pai barubek, tiok panyakik lain dotor. Kalau di anak dak salah lai. Mambali pel bakampia-kampia, ikua lah mada kanai suntik, baronsen taruih sanyanyek.